Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Czemu, okrutny Herodzie, lękiem Cię Chrystus napełnia? On ziemskiej władzy nie pragnie, dając królestwo wieczyste. Mędrcy dążyli za gwiazdą, która im drogę wskazała. Światła w jej blasku szukając, Boga wyznali darami. Stanął niewinny baranek w nurtach czystego strumienia. Sam będąc wolny od grzechu, zgładził go nas obmywając. Nowy to cud jego mocy. W stągwiach czerwieni się woda, która przelana w puchary, winem wybornym się stała. Bądź pochwalony na wieki, Jezus Twym Ojcem i Duchem, Ty, który wszystkim narodom siebie objawiasz w jasności. Amen. Uchroń, Panie, moją duszę od śmierci, a nogi od upadku. Miłuję Pana, albowiem usłyszał głos mego błagania, bo skłonił ku mnie swe ucho w dniu, w którym wołałem. Oplotły mnie więzy śmierci, dosięgły mnie pęta otchłani. Ogarnął mnie strach i udręka, ale wezwałem imienia Pana. Panie, ratuj moje życie. Pan jest łaskawy i sprawiedliwy. Bóg nasz jest miłosierny. Pan strzeże ludzi prostego serca. Byłem w niedoli, a On mnie wybawił. Wróć, duszo moja, do swego spokoju, bo Pan dobro Ci wyświadczył. Uchronił bowiem moją duszę od śmierci, oczy od łez, nogi od upadku. Będę chodził w obecności Pana, w krainie żyjących. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Uchroń, Panie, moją duszę od śmierci, a nogi od upadku. Pomoc moja od Pana, który stworzył niebo i ziemię. Wznoszę swe oczy ku górom, skąd nadejść ma dla mnie pomoc? Pomoc moja od Pana, który stworzył niebo i ziemię. On nie pozwoli, by potknęła się Twa noga, ani się nie zdrzemnie ten, który Ciebie strzeże. Nie zdrzemnie się, ani nie zaśnie ten, który czuwa nad Izraelem. Pan Ciebie strzeże, jest cieniem nad Tobą, stoi po Twojej prawicy. We dnie nie porazi Cię słońce, ani księżyc wśród nocy. Pan Cię uchroni od zła wszelkiego, ochroni Twoją duszę. Pan będzie czuwał nad Twoim wyjściem i powrotem, teraz i po wszystkie czasy. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pomoc moja od Pana, który stworzył niebo i ziemię. Jezus Chrystus jest ofiarą przebłagalną za grzechy całego świata. Bóg jest światłością i nie ma w Nim żadnej ciemności. Jeśli chodzimy w światłości, tak jak On sam trwa w świetle, wtedy jesteśmy we wspólnocie jedni z drugimi. A krew Jezusa, Jego Syna, oczyszcza nas z wszelkiego grzechu. Jeśli wyznajemy nasze grzechy, Bóg jako wierny i sprawiedliwy nam je odpuści i oczyści nas z wszelkiej nieprawości. Jeśli by nawet ktoś zgrzeszył, mamy obrońcę wobec Ojca, Jezusa Chrystusa Sprawiedliwego.
On bowiem jest ofiarą przebłagalną za nasze grzechy i nie tylko za nasze, lecz również za grzechy całego świata. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jezus Chrystus jest ofiarą przebłagalną za grzechy całego świata. Byliśmy potomstwem z natury zasługującym na gniew, jak wszyscy inni. A Bóg, będąc bogaty w miłosierdzie, przez wielką swą miłość, jaką nas umiłował, i to nas, umarłych na wskutek występków, razem z Chrystusem przywrócił do życia. Łaską bowiem jesteście zbawieni. Błogosławione w Nim będą wszystkie ludy ziemi. Błogosławione w Nim będą wszystkie ludy ziemi. Wysławiać Go będą wszystkie narody, wszystkie ludy ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Błogosławione w Nim będą wszystkie ludy ziemi. Jako światłość ze światłości objawiłeś się, Chryste, a mędrcy złożyli Ci dary. Alleluja. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jako światłość ze światłości objawiłeś się, Chryste, a mędrcy złożyli Ci dary. Alleluja. Zjednoczeni ze wszystkimi chrześcijanami w uwielbieniu Boga i modlitwie, zanośmy do Pana nasze błagania. Ojcze Święty, usłysz wołanie swych dzieci. Przybądź z pomocą tym, którzy po omacku i wśród wyobrażeń szukają Ciebie jako Boga nieznanego. Oświeć ich światłością Chrystusa. Ojcze Święty, usłysz wołanie swych dzieci. Wejrzyj na wszystkich, którzy wielbią Ciebie, jedynego Boga, i oczekują Twego przyjścia na sąd w dniu ostatecznym. Niech wszyscy wraz z nimi doznamy Twego miłosierdzia. Ojcze Święty, usłysz wołanie swych dzieci. Pamiętaj o wszystkich, których obdarzasz życiem i oświecasz. Spraw, aby nie żyli z daleka od Ciebie. Ojcze Święty, usłysz wołanie swych dzieci. Niechaj opieka Twoich aniołów strzeże wszystkich pielgrzymów na drodze życia. Zachowaj ich od nagłej i niespodziewanej śmierci. Ojcze Święty, usłysz wołanie swych dzieci. Panie, Ty objawiłeś swą prawdę tym, co zmarli, gdy jeszcze żyli na ziemi. Doprowadź ich do oglądania twarzą w twarz blasku Twego majestatu. Ojcze Święty, usłysz wołanie swych dzieci. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja. Jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Twój jednorodzony Syn ukazał się w naszym ludzkim ciele. Spraw, aby Zbawiciel, który zewnętrznie był do nas podobny,
przekształcił nas wewnętrznie, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.